Hai semua, Assalamualaikum. Jumpa kembali di channel Bunda. Hari ini Bunda akan berbagi bagaimana cara menghilangkan demam, panas, batuk, dan pilek pada anak-anak. Sebelum lanjut, bunda-bunda silakan subscribe dulu, diaktifkan tanda loncengnya sampai terdengar bunyi lonceng, di like dan di share bunda ya di media-media sosial. Hari ini bunda akan berbagi untuk para bunda yang memiliki anak kecil atau anak balita ya yang sering terkena demam panas secara tiba-tiba atau karena batuk pilek. Jika anak tiba-tiba terkena panas di malam hari atau batuk pilek sudah beberapa hari tapi belum turun-turun juga, nah ini adalah salah satu solusinya bunda ya. Bunda bisa mengatasi batuk pilek dan demam pada anak-anak dengan menggunakan bawang merah. Nah, yang pertama-tama yang perlu Bunda siapkan adalah beberapa butir bawang merah. Di sini Bunda gunakan 4 siung bawang merah ya. Bisa 3 siung atau 4 siung boleh secukupnya. Selanjutnya bawang merahnya bisa kita parut atau kita tumbuk. Tapi agar lebih praktis sebaiknya kita parut saja dengan parutan keju Bunda ya. Atau parutan kelapa juga bisa. Ini bunda ya, bunda parut. Selanjutnya setelah bawang merahnya kita parut, kemudian kita bisa tambahkan beberapa tetes minyak kayu putih. Lalu kita campurkan, kita aduk hingga rata. Seperti ini bunda ya. Nah, selanjutnya setelah bawang merah dan minyak kayu putihnya tercampur rata, ramuan ini sudah siap kita gunakan. Ramuan ini langsung bisa kita oleskan ke tubuh anak kita yang demam atau batuk dan pilek di punggung, perut, dan dadanya. Biarkan ramuan ini hingga mengering. Bunda bisa gunakan ramuan ini 2 kali sehari, yaitu di pagi hari dan malam hari ya. Ketika akan tidur, biasanya anak kan sering batuk, tidak berhenti. Nah, itu bunda bisa gunakan sebelum tidur, bunda olesin seluruh tubuhnya dengan ramuan ini, yaitu bawang merah yang diparut dan minyak kayu putih. Insya Allah pagi-paginya panasnya sudah berkurang, batuk dan pileknya juga sudah reda. Sampai disinilah video hari ini dari bunda. Semoga bermanfaat. Dan terima kasih sudah menonton videonya. Jangan lupa di like, share, dan subscribe bunda ya. Agar jika ada video-video baru dari bunda, bundalah yang pertama kali akan mendapatkan pemberitahuan.